mauliate. Jadi di hamu anggi doli nami ate, nunga hupasahat hami tu hamu. Molo miak inna hamu, miak ma, molo aek, aek. Jadi songon i hatamuna, songon i ma hata nami, hupahalashon hami ma i, pinasahat ma tu hamu muse. Mauliate. Mauliate ma di hamu bona ni suhuton nami. Jaha pe, amangboru, ro ma hamu laho pasahathon songon sinamot ni boru nami. Sidok boti ma i mardongan mauliate. Gabe ma mardongan. So ro hami tutu pasahathon sinamot ni boru ni raja i. Asa tu tangkas i raja i ma jo marhite dibilangi. Di hamu boru nami. Pasahat hamu jo sinamot ni boru ni raja i, asa dibilangi raja i. 35 juta rupiah, raja nami. 5, 15, 25, 30, 35. Gabe ma jala horas. Nga hot be, raja nami. Boru nami. Boru nami. Pasahat hamu. Nga hot be, raja nami. Nga hot be, amangboru. Jadi on pe, raja nami, las mangarade ma hamu, naeng ro ma hami tarlumobi di bona ni hasuhuton nami, pasahathon sinamot ni boru ni raja i. Mangarade ma hamu, naeng ro ma raja di hamu hasuhuton nami. Ima tutu, tulang, baen ma. Mangarade ma hita, borhat ma hita pasahathon sinamot ni parumaenta, 35 juta rupiah. Nga mangarade hita. Amang pande nami. Di laho borhat ma hami tarlumobi di bona ni hasuhuton nami, laho pasahathon sinamot ni parumaen nami. Alani i amang, baen hamu ma musik na hombar tusi. Somba, somba hulahula i. Ya, disalam semua, disalam, disalam, bisa. Disalam. Horas, amang, horas. Horas. Ompu Gebi. Baen ma, borhat hita. Na pasahathon. Iya. Musik. Horas, horas. Horas, horas. Ama Yanti, Bapak. Baen, asa mangarade hita. Horas. Ya, torhon, torhon. hita 21 amplop. Boru Tambun, Ama ni Erwin. Hasitorus boru Pasaribu, alai santabi ma di hita ate. Di hita na mardongan tubu. Ala menyingkat waktu hita, songon na nidok ni. Hita pasahathon 21 amplop. Hasahatanna R. Sitorus boru Tambun, Ama ni Erwin. Na manjalo. 21, Amangboru. Na manjalo Doktoran, ah? Pitu amplop, asa mangarade hita. Doktorandus J. Sitorus boru Sirait, Ama ni Lian. Somba, somba, tortor ho, tortor ho, dia do. Tortorhon, tortorhon, somba hulahula i. Somba, somba tulangta i. Tortorhon. Somba, somba tulangta i. Somba, somba. Bah. Tasomba, tasomba hulahula i. Horas ma amang, horas pande nami, horas. Jadi di hamu na huparsangapi hami, Raja Daci, Ampara Sidoli, dison ro hami mandapothon hamu, i ma di ulaonta apala di ari sadari on. Gabe jala horas. Jadi kita bahasa Indonesia kan gitu. Nah, di ulaonta, jadi kami datang ini dari Raja Sitorus kepada keluarga Raja Daci, bahwa hari ini dalam pemberkatan boru kami dengan berenya Raja Daci tadi di gereja lewat hamba Tuhan, ya. Jadi, Kalau di kita orang Batak Toba itu, kita sudah jadi satu boru sekarang. Satu anak. Satu anak ya, karena berenya Daci kan jadi hela kami sekarang. Jadi boru kami itu ya jadi borunya Daci lah. Kira-kira gitu ini. Jadi untuk itu kami juga sudah meminta jambar, apa ya, jambar jatah lah ya, jatah sebagai bahwa Daci adalah parboru, punya anak boru yang sesungguhnya, yang sebenarnya. Nah, tanda itu akan kami sampaikan saat ini. Jadi apapun yang kami sampaikan, mohon diterima dengan baik dan kita jadi satu anak lah tentang boru Sitorus ini mulai dari sekarang. Kira-kira gitu ya. Jadi mungkin bisa dipahami agak sulit ini ya. Jadi begitulah yang bisa kami sampaikan. Sekarang kami akan sampaikan jambar bahwa Raja Daci sudah jadi satu boru kita tentang si anak boru ini ya. Jadi satu boru kita ya, jadi sama kita, kira-kira gitu. Nah, pasahat hamu ma. Ne, ya, pasahat hamu ma jo, nope. Ya, pasahat hamu ma jo. Ya. Jadi kepada siapa kami sampaikan? Kepada tulangnya ya. Ya, nope jo, pasahat hamu ma jo, nope parpudi. Nah. Jadi inilah jambar yang sudah kami terima dari paranak, supaya yang menandakan bahwa kita jadi satu boru, ya, satu boru, kita jadi satu anak dengan mereka. Jadi kalau nanti ada di mana-mana tentang mereka, kita jadi bareng terus. Kira-kira gitu tuh ya. Ya, itulah. Jadi itulah yang bisa kami sampaikan. Ya, barangkali ada yang mau disampaikan, kami persilakan. Jadi gini, kalau ini tinggal ngejawab, kalau boru kita itu di depan, ya orang itulah di belakang. Kalau kita di depan, orang itu di belakang. Coba ngomongin aja, sepatah dua kata aja. Sepatah dua kata aja. Sepatah dua kata aja. Ya, kami keluarga besar Daci ucapkan terima kasih dan kita merupakan suatu keluarga besar bersatu. Ya, ya. Jadi mauliate ma. Mauliate ma di hamuna saluhutna. Anggi parhundul nami apala di tingki on, toho ma i tutu, molo hami di jolo hamu ma di pudi nami. Manang sian dia pe dialap boru ni tulang i, naung boru nami ma i raja nami. Molo hamu di jolo hami ma di pudi, molo hami di pudi hamu ma di jolo nami. Songon i ma hata saotik sian hami, haha parhundulmuna, mardongan mauliate, boti ma. Habis ma jangol. Antong mangarade ma hamu, raja ni, parhundul nami. Gabe, gabe raja nami, gabe, gabe. Gabe. ulos na gantang sitorop rambu tu ibotongku. Ala naung mardalan pasupasu parbagason borunta dohot borunami dohot anakmuna. I ma na gabe helanami, anakmuna gabe helanami, borunami na gabe parumaenmu. Asa tong ro ma hami laho pasahat ulos pansamot tu ibotongku. Asa samot ma tong panggabean parhorasan di ibotongku dohot hamoraon. Sahat tu angka na naeng ro. Asa dohononku ma songon umpama ni natuatua, andor harumpang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ibotongku saur matua, mangiring pahompu sian anak, mangiring pahompu sian boru, sahat ma antong tu na marnini tu na marnono. Asa bujur ma inna tu pintapian, manang tu dia tong ibotongku mangalangka, tongtong ma dapot pangomoan, jala diramoti Tuhan. Musik, baen na hombar tusi. Gabe. Sahali ma tulang, liathon hamu sahali. Pasahat hamu ma tulang, pasahat hamu ma, uloshon hamu ma, uloshon hamu. Horas, horas, abang, horas. Cek, cek. Sadari on ma ho ale ina, diutuk ho angka na torop i, manjalo pamasumasuon i sian pandita di gareja i. Lobi tangan di na borungku, pasahat ma sude tu Tuhan i. Ai do pangalualuan i di sude parngoluon i. Santabi saoloan ho inang dohot helangku naung tinodo i. Marada ndang marboru ma ho jala sahat saur matua i. Pageser hamu, pageser hamu. Pageser hamu. Na padani na pinasahat i. Unang gundari hamu pengantin i santabi. Unang so jadi sian ho inang. So sinirang ni hamatean i. Jalo ma inang helangku. Tutup ma inang mata ma ho inang. Rap dohot helangki. Ulang songon pe godang dohot sian na torop i. Dok ma mauliate, dok ma mauliate tu sasude na torop i. Burju ma ho inang, burju ho helangku, marsimatua i. Mikon, mikon, mikon. Boru nami Siahaan. Di borungku dohot helangku, dison ro do hami hulahulamuna laho pasahat ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Asa dohononku ma songon dok ni umpama. Asa bintang na rumiris ma ninna tubu na sumorop, anak pe tong diri di hamu, boru pe tong torop. Ima tutu, Tulang. Asa pinantikhon hujur ma ninna tu joloan tu tapian. Manang tu dia tong hamu mangalangka, tongtong ma dapot pangomoan. Diramoti Tuhan. Eme-eme ma ninna siambatua, parlinggoman ni siborok. Debata do silehon tua, horas ma hamu antong diparorot. Ima tutu, Tulang. Sahat-sahat ni solu ma ninna sahat tu Tigaras. Nunga sahat pasahat hami ulos na ganjang sitorop rambu tu hamuna. Sai torop ma hita horas-horas. Ima tutu, Tulang. Musik. Baen, Amang. Horas ma dainang, tubu anak lako inang, tubu singkoru. Borhat ma dainang, tubu anak lako inang, tubuan boru. Horas ma dainang, rongkapmu gabe helaku saur matua. Horas ma dainang, di tonga dalan ndang dung sahat ro di huta. Unang pola marsangkot, ai tibu do au. Sirang pe au sian ho, tondingki humophop ho. Lengkon ma dainang, sai unang tu batangis ho martuktuk dia. Ingot ma tangiang, asa horas hamuna laho ndang dangdinggal. Ingot ma tangiang, asa horas hamuna laho ndang dangdinggal. Olo, olo. Pasahat hamu mandar hela na, Tulang. Amang hela, ro au pasahathon mandar hela tu ho. Jala arti ni mandar hela on, asa ringgas ho marari, molo adong ulaon di marga Sitorus, pangkeonmu ma on, songon i nang di tonga-tonga ni marga Siahaan. Jadi tu hamu na dua, nunga tung tangkas nangkin dibege hamu hata ni Tuhan, naung nipatolhas ni naposona i, jala i ma na gabe ojahan di na mamungka rumah tangga na imbaru hamuna. Molo i do dibaen hamu na gabe ojahan, dapotmu ma rumah tangga na bahagia, rumah tangga sitiruon, rumah tangga sipujion di tonga-tonga ni keluarga, lumobi ma i nang di jolo ni Tuhanta. Alani i pos do rohangku di hamu na dua, na tangihononmu do angka hata poda naung dipasahat ni angka natua-tua. Jadi tu anggingku, borungku, hasian, siampudanku, Na burju do ho anggi di jolo nami. Alai ingkon lobi ma songon burjumi na tu hami. Burju tu edangkon i ma simatuam on da. Jala songon i nang tu keluargamuna Siahaan. Ingkon tanda ma ho anggi boru ni raja jala boru torus na burju. Asa gabe sipujion hami ni natuatuam, songon i angka natuatuam na tinggal di Bandung on. Jala las roha nami mambege di huta, ganjang umur nami molo denggan-denggan do rumah tanggamuna hubege hami. Pos do rohangku anggi disi ate. Jadi amang hela, asa tung humamandar hela on tu hamu, songon pe hatangku sinangkin, tu paradatan ma boanonmuna on ate. Musik. Boalonku do ho, boalonku do ho, boalonku, boalonku, boalonku do ho. Ingotonku do ho, ingotonku do ho, ingotonku, ingotonku, ingotonku do ho. Ingotonku, ingotonku, ingotonku do ho. ni Silalahi. Musik. Langsung ma i ulos on, langsung ma, ndang pola, ndang pola i, ia on. Langsung ma, langsung. Ampehon ma tulang, ampehon ma. Horas, uduti hamu, amangboru. Ulos na ganjang, siganjang rambu, tu laengku son. Unang bereng hamu nila ni ulos on. Inggo maraulos sian Tuhanta do tondimu. Dohononku ma songon hata ni umpama, sahat solu sahat tu bontean, pasahatonku ma ulos siganjang rambu on tu hamuna. Saur ma, sahat ma hita tu panggabean tu parhorasan. Ima tutu tulang. Musik. Horas amang, horas. Horas. Barita gabe barita horas tu jolo ni tu hamu boru Siahaan. Sahat ni solu ma sahat tu bontean. Pasahaton ni Siahaan ma ulos on, sahat ma tu hamu, sahat tu panggabean. Musik. Ima tutu tulang. Horas. Jadi, amangboru. Amangboru. Siahaan boru Panjaitan, Andre Siahaan boru Sinaga, Ama Jordan boru Simanjuntak, R Siahaan boru Siagian. Na pasahat. Sahat tu na marnono. Ima tutu tulang. Lomak na silinjuang, lomak so binaboan. Manang na tu dia pe hamu amangboru nami mangalangka, tusi ma hamu dapotan pangomoan. Ima tutu tulang. Dison pasahaton nami ma tu hamu ulos. Asa dohonon ma songon hata ni natuatua. Sahat-sahat ni solu ma, sahat ma tu bontean ni Tigaras. Pasahaton nami ma tu hamu ulos on, sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat horas-horas, tongtong didongani Tuhan. Ima tutu tulang. Musik nami, baen hamu ma jo musik na pasti. Horas. Amangboru. Boru Siahaan, Ama Pebi. Ai dia nasida? Gabe jala horas, na pasahathon L Sitorus boru M Tobing boru Siahaan, Nyonya Simanjuntak boru Siahaan, P Marbun boru Siahaan, J Napitupulu boru Lumban Tobing. T Sitorus boru Sirait, Amang Gesa. Sintua Oja Sitorus boru Sirait. Hujojori hami surat nai, S Simangunsong boru Siahaan. Boruon nami Raja Siahaan. Ima tutu tulang. Tangkas ma tutu di bagasan sadari on di na ro hami pasahathon, ima marhite tangiang nami ulos na hapal, ulos siganjang rambu, ulos sirompa na rambu. Asa tangkas ma sos sian hami antong, asa ganjang ma antong umurmuna, jala las ma dagingmuna di na pasahathon ulos on hami tu hami. Asa dohonon nami ma antong songon hata ni natuatua, andor halungkang ma inna togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma hamu pangiringiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu tulang. Songon i ma di hamu parmusik nami, na naeng pasahat ulos bahen. Baen hamu ma musik na hombar tutu. Baen amang, baen. Ompu suling nai. Horas. Gabe ma tutu jala horas. Pasupasuon ni Amanta Debata pardenggan basa i, sude hita, baik na marhula marboru, di bona pasogit do songon i nang di parserahan. Dison ro do hami hulahulamu laho pasahathon ulos na ganjang, ulos sitorop rambu. Asa asi ma antong roha ni Tuhanta na martua Debata. Ditambai ma angka pasupasu na uli di hita saluhutna. Molo tung pe au pe sahaton, ndang rap Hita on masih songon holong masihaholongan. Sai anggiat ma antong tu hita na marhula boru, naung tamulai mulai sadari on, torus ma hita masitangiangan ganup marsadasada. Ima tutu. Jadi songon na nidok ni situatua dohonon, andor halumpang ma inna togutogu ni horbo. Andor hatiti togutogu ni horbo. Lombu. Saur matua ma hamu tongtong tu pangiringiring pahompu, boru dohot anak. Songon i nang tu na marnini marnono. Ima tutu, Tulang. Jadi sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean. Nunga sahat ulaon on gabe hita na marulaon, sahat ma tu panggabean, sahat tu parhorasan. Ima tutu, Tulang. Tarombo ni somba Debata i ma, Amang. Tarombo ni somba Debata i. Ya, tu punguan do da.